Hijau mania dimanapun Anda berada, selamat pagi, siang, petang, dan malam. Di channel Pak Poh kali ini saya akan berbagi tips tentang memancing emosi burung cucak hijau. Yaitu caranya mudah sekali. Ini untuk pemancingannya. Lalu kita siapkan. Contohnya kita krek sini. Bisa ini juga bisa pakai kerodong, bisa pakai kertas. Kita gebrak-gebrak supaya emosinya muncul. Ini sering kita latih. Bisa gini, pakai krek-krek ini. Di jeruji kita krek-krek. Ini khusus untuk cucak hijau yang sudah mapan. Maksudnya bermental sudah mapan. Inilah tips dari channel Pak Poh memancing emosi burung cucak hijau. Semoga channel ini bermanfaat bagi hijau mania dimanapun Anda berada. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya ya. Ditunggu dulu. Dan lihat channel Pak Poh lainnya tentang perawatan nyata burung untuk lomba.